Wameke. Yo, you're looking fresh here. Yo, man, oh, your mouse. Yeah. No way, you're looking sour. Yeah. Mama Sarah ndizipanza ko ni kama yaranduvu. Gusa rero hari ikibazo nifuza kukubaza mbere yuko bigenda uko kose, ni kwanza mama impagarike bino bintu ko biramaze no kuva twara bino miziki. Madamu, cyangwa mbenda kubaza ikibazo kimwe kuko je birandambiye mu myaka myinshi, iyi myaka irenga 16 nguma ndabihoze mu mutima. Sinikindi rero ngo mbenda kubaza, ariko ujya mwana mu kumuvyara ntiwigeze wasama agakorokerwa. Je nindira ko afise ikibazo n'ukuri. Ikibazo ishenyeri kuko nta kuntu ashobora kumara imyaka irenga 10 ibirenga 26 mu rugo rw'iwanje atarindira kuzana umugore. Uzi abakobwa biriko bariyerereza ukuntu bangana. Jewe sinshobora kubisabirako, nawe urabizi. Ndakubeshe nungukije. Mu myaka 16 twari tumaze gukora urukundo, mu myaka 18 ndari ndaguhitanye. None kubera ko umwana wacu ashobora gukiza imyaka 26 ari mu rugo rw'iwanje, wumvira ko jewe bitambabaza? Kujya kuntu akora kw'isahani ajya kw'isahani ataruhiye, je birababaza gose. N'amafaranga yo bahari abona ibiyige fise si ivy'iwanje, si ivy'iwiwe n'ivy'iwanje. Niba je yimvira gutora nazotorana je mfuye, ntapfuye sivyo ndacarya. Nawe rero narondere kandi urabibona si kweli. Mu myaka yose twabanye naho twari bato, nawe je sinavyimvira. Niba rujya rwaragwa urusiga wowe ntirukura mu maso umenga n'urwana kubera iki ivyo? Kandi misi yose niko ndakubaza, nta musi n'umwe unyishura, uguma wunamitse ayo maso hasi. Jewe ndavyanka n'ukuri, kandi amaze no kumbabaza. Jewe nukumera so kugaruka no ngaho ni hatari, uzombwira nta n'ikintu n'ikintu ciwanje je nzosubira kumuha. Amashure yaramunaniye, kwiga vyaranse, none se abandanye iki? Nike kintu wewe wumva yoshobora gukora? Nta musi n'umwe ndamubonana n'umwigeme mw'ibarabara, nta n'umusi n'umwe. Arakomesha ntakomeye nyishura. Arakomeye cyane ntakomeye? Arakomeye. Mu ndwi zibiri ndabaha indwi zibiri nzomwirukana nyene nawe bumujyane mu nzu yiwanje imyaka 90 nzobirukana mwese. Ariko ahantu hasa nk'aho barimwo baramvuga habaye iki? Habaye iki? Uzobimenya. Mwebera. Icara kwanza mayi ngaha, kubimaye wicare ngaha, ndagukeneye wicare ngaha. Jesse ndajya ndashonje. None mama Jesse yinjya. Icara ngaha makake bunyene. None si pole pole muzehe. Uramaze kunshisha. Iki? Uramaze kunshisha. Muranyije. Nzabanga aba nohera impera bo guhitana. Uranyica. Mbere ngome ndakwibariza ikibazo kwanza kimwe, kuko baramaze kundambira sana. Jewe mu myaka 16 byari hatari. Wenda kubaza mbere urafise umukobwa w'umukundana? Ushaka kubimbariza? Ubimbariza iki? Ndakubajije kuko ndi so wawe. Jewe birambabaje cyane kuko misi yose bamuza gutonda kwirasiyo yiwanje. Urafise umukobwa mukundana? Aba papa bubu turabazi. Ugomba umumbaze hama uce ugenda umunyake. Oya. Rero wabonye mama yashaje, ugomba gutwara umusheri wanje. Jewe ndakubajije ndamukene kumumenya. Ushaka kumumenya? Ushaka kumumenya? Yego. Ariho kwanza, ariho. Ariho nyene. Madame ariho. Waruzi ntawe uriho. Ushaka kumubwira gamna. Urazi wariho. Umusheri wiwanje yo. Kandi muzeje ndakubwira. Umusheri wiwanje. Cyarananiye ko ngenda kumushikira. Icyo si ni kibazo gito. Amafaranga arahari, ibintu byose birahari. Jewe mbwira neza cengera gushikira se wiwe kinamo. Byose bice biva mu nzira, nta kibazo na kimwe. Nta na kimwe n'ukuri. None uzoza uransomera. Mbwira ninde, mumbwire neza. Umusheri wanje. Urabona muzehe, umusheri wanje. Umusheri wanje ni biye. Kuko we nta n'ubwenge ufise. Niza ntiwashatse kumenya umusheri. Ninde uryogoreye mama jewe? None we ntiwarongoye mama. I thought you were here. We ntiwarongoye.